Kain, Axel. Sarap? Oh, subo sa ati. Subuan sa ati. Suba. Wala naman laman eh. Tutos. Ay, tayo mo subo. Pumasok. Tuntua pa yan. Oh, Axel, oh. Nang babalik. Tama na. Kain na, kain na. Kain. Yeah, eat na. Naglalaro na. Wala na. Corny na, corny. Corny na. Hindi na nakakatawa. Eat, Takot-takaw mo. Yan. Ganito kalinis si Axel kumain. Axel. Linis, ah. Oh, lapit pa eh. Papakit pa eh. Na? Puro kal. Yan, sinusubuan niya si Ate Ii. Axel, pakainin mo na si Ate Ii. Nun. Pinusok si Ate Ii eh. Pakain na. Bad accent. Pus na? Axel. Sabaw. Pakita mo yung sabaw. Tubig. Inom tubig, Axel. Inom tubig. Tayo. Tubig. Axel, tubig.